Okay guys. Oh, berarti guys, oh, punit siya guys. Yan na, kurog naman atong kamutan ni guys, kay perte naman ning kahawoy gud sa paghampil guys. Kurog ang kamot guys, kay hawoy. O sa kamot gini guys, nga kurog yun. Pasanginlan manghawoy guys, nga sa kamot mangina guys, kurog. Kusog kay mo bonal pa ning isa guys, oh. Okay guys. Tinggahi amang good guys, oh. Ihampil guys. Pero tigid guys. Abi guys. Ding hawo ya guys, eh. Sakit nang likod guys. Guys, babay na guys. Okay. Maghampil pa ko guys. Ting sakita sa akong likod guys. Sura ning pobreta guys, eh. Basakan trabaho guys. Pero okay kay na, proud kay ko ani nga trabaho guys, kay mao ni nagbuhi sa tanan guys. Mga farmers. Mao ni nagbuhi. Tanan farmers. Proud kay mao ni nagbuhi sa tanan. Kay kung walay farmers pasmo. Guys, okay.